Ялшӑн шкул пурри паха. Ӑна асаттесем ачасен пуласлӑхӗ ҫинчен шухӑшласа уҫнӑ. Хӑвӑр пӗлӗве ӳстерсех пырӑр, вулама ан пӑрахӑр. Раиса Егоровна вуннӑмӗш теҫеткере пырать пулсан та тӑван республикӑра, ҫӗршывра е тӗнчере мӗн пулса иртнине тепӗр ҫынран та лайӑх пӗлет. Хаҫат-журнал вулани, телевизор пӑхни самана таппипе тан утма пулӑшать ӑна. 2021 ҫула Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавакансене халаллани пире сума суни, палӑртать тыл ӗҫченӗ. Килти сӑн ӳкерчӗксен пуххине Раиса Егоровна час-часах уҫса пӑхать. Вӗсем ирӗксӗрех ӑна аса илӳсен авӑрне путараҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсем, уйрӑмах вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ ачалӑх куҫ умӗнче, тет сумлӑ ватӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Раиса Егоровна 14 ҫул тултарман хӗрача пулнӑ. Вӑл Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснарта ҫуралнӑ. Пирӗн ял витӗр Энӗш юханшывӗ юхса тухать. Вӑл хӗвеланӑҫ, ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен кӑнтӑр хӗвелтухӑҫ еннелле юхать. Ҫак Энӗш юханшывӗн сылтӑм ҫыранӗнчен хӗвеланӑҫ еннелле ӗҫе тытӑнтӑмӑр. Пирӗн мӗнпур ӗҫлемелли ӗҫ хатӗрӗсем кӗреҫесем пулнӑ, кувалда пуртӑ, мотыка. Вӑл ҫул хӗл иртерех ларчӗ. Шӑннӑ ҫӗре кувалтӑпа таккаттӑмӑр. Ӑшӑ ҫӗре ҫитсен ӑна кӗреҫепе илеттӗмӗр. Сӑмах вӑчӑрине малалла тӑсать кинемей. Окоп чавнипе пӗрлех блиндажсемпе дотсем ҫӗкленӗ тыл ӗҫченӗсем. Хӳтӗлев чикки чавма Раиса Василевская Маслӑ ял ҫыннисемпе ҫӳренӗ. Вӗсем Раиса Егоровнӑн тӑван килӗнче хваттерте пурӑннӑ. Раиса Василевская амӑшӗ Надежда Егоровна окоп чавакансене тӑван ачисем евӗрех пӑхнӑ. Вут хутса пысӑк чугунпа яшка пӗҫерсе хунӑ тата ҫие тӑхӑннӑ тумтирсене типмешкӗн урана тӑхӑннӑ кӑҫатсене типӗтнешмеш мунча хутса хуратчӗ. Пӗтӗм тумтире пӗр пӳртре пӗтӗмпе вырнаҫтарса пӗтерес ҫук. Пӗтӗмпех тумтирсене мунчана ҫакса типӗтнӗ. Окоп чавса пӗтерсен Раиса Егоровна тӑван колхозра ӗҫленӗ. 1944-мӗш ҫулта Пукрав кунӗнче 17 ҫулхи Раисӑна тата ҫичӗ хӗрачана Йӗпреҫ тӑрӑхнелле ӑсатнӑ. Буинск чукун ҫул юппинче вӗсем вӑрман каснӑ, ҫӗрпӳртре пурӑннӑ. Пӗр уйӑхран хӗрсен каялла таврӑнмалла пулнӑ, анчах пӗр уйӑх иртнӗ, иккӗ, виҫҫӗ, никам та улӑштарма килмен. Эпир веҫ ҫӗтӗлсе карӑмӑр, тумтирсем пирӗн ҫӗтӗлсе кивелсе карӗҫ, алшиш нуски чулхасем те ҫӗтӗлчӗҫ. Чӑтаймарӑмӑр урӑх. Унта Боразъездра поездсем чарӑнатчӗҫ, поезд ҫинче лартмастчӗҫ. Эпир вара Сакӑр хӗрача подножкӑсем ҫине тӑрса икҫӗр ҫухрӑм ытла тӗллемес станцине ҫитиччен подножка ҫинче пытӑмӑр. Шӑнса хытнӑ хӗрачасем тата тепӗр 20 ҫухрӑм тӑван яла, Аслӑ Куснара утнӑ. Унта ҫитсен эрне кантарсан каллех каялла, вӑрман касма кайнӑ. 30-40 метр ҫӳллӗш хырсене 2 метр тӑршшӗ пӑчкӑпа йӑвантарнӑ. Кунтах пӑчкӑ хӑйрама вӗреннӗ Раиса Егоровна. Ҫур ҫул ӗҫлерӗмӗр. Иккӗмӗш хут окоп чавнӑ евӗрех туйӑнчӗ мана, тет кинемей. Халӗ тыл ӗҫченӗ пӗртен-пӗр хӗрӗпе Сӗнтӗрвӑрри хулинче пурӑнать. Нушине сахал мар куртӑм. Тен, ҫавӑнпа Турри кун-ҫулне хӗрхенмен маншӑн, тет тӑхӑрватӑ ҫулхи Раиса Егоровна. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.